Хаарынан сири-дойдуну бүрүйэн, ыраас салгынынан сайа сайымаардаан, саҥа күн үүммүтүнэн күндү доҕоттор. Үүммүт үтүө сарсыарданан кырдьыктаан оттон уһун унньуктаах өрөбүл күннэри ааһан биһиги саҥа сылга, саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтигэр дьылыгар үктэннибит. Онон барыгытыгар биллэн турар кыайыыны-хотууну умнулубат кэрэ түгэннэрдээх үлэ нэдиэлэтин баҕарабыт. Сынньанар да сылаалаах диэбиттии биһи бу студиябытыгар тиийэн кэллибит, онон да сарсыардааҥы саҥа күн биэриини биһи таһаараары долгуйан аҕай турабыт диэххэ. Оннук оттон бу нэдиэлэ устата эһигини кытары бииргэ хас сарсыарда аайы көрсүөхпүт. Айта Константинова уонна мин Петр Кулаковскай. Кырдьык таан оттон студияҕа бу эфирининэ олус диэн долгутуулаах эбит. Кырдьык киһи уһун кэм өрөбүл сынньалаҥ кэнниттэн киирэрэ, үлэҕэ киирэрэ биллэн турар олус диэн хас эмэ бүк эппиэтинэстээх буолар. Бүгүн тохсунньу 13 күнэ, бэнидиэнньик, онон тохсунньу томороон тымныы ыйбыт үүннэ дьэ бу ый оттон биһиэхэ сайыны уонна сааһы билгэлииллэр эбит. Оннук отол курдук тибии түстэҕинэ, бу күннэргэ тибии түстэҕинэ от ыйыгар сөрүүнү күүтэллэр, түүмэхтээх буоллаҕына өҥ сайын билгэтэ буолар. Тохсунньу ыйы от ыйа батыһар, ый алтыыта тохсус күҥҥэ буолар эбит. Дьэ уонна күммүт дьылбыт туруга хайдах эбитий көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска күнүс киин улуустарга температура 120-124 градус тымныы, күнүһүн 125-126 градус. Илин эҥэр 132, күнүс 126-128 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 120-122, күнүс 120-126 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 28-29, күнүс 15-26, Өлүөн алын тардыытынан 30-35, күнүс 23, 32 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 22, 28, күнүс 23, 26, Халыман дэгиристэр улуустарга бүгүн сарсыарда температура 31-5 градус айыппыллааны сарсын күнүһүн 28, 36 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥы газ 34-37, күнүс 34, 30 градус тымныы, хотугулуу арҕаастар улуустарга 23-29, уонна 25-30 градус тымныы диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда алтаҕа температурабыт 39 градус биллэ тымныйда, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 32-34 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Сурастах аайы уһуур, иһиттэх аайы эбиллэр күн сайаҕас тыыннан сайгыччы тыынна, туманын бэл диэтэр оттон үүрэн кэбистэ диэххэ сөп. Отон бу күн биһиэхэ туох бэлиэ түгэннэри хаалабыт ол курдук история чахчыларын биһиги айтылын бэлэмнээтибит ол курдук истэн ааһаҕыҥ Өксөкүлээх Өлөксөй Ойун түлэ диэн айымньыта тохсунньу ыйа ытык айымньытынан буолар. Оттон бу ыйга айыллыбыт буолар 1912 сыллаахха бу бэйиэмэ айыллыбыт буолар эбит. Бүгүн дойду үрдүнэн бэчээт күнү бэлиэтэнэр, онон бу эйгэҕэ үлэлии хамныы сылдьар дьоҥҥо истиҥ эҕэрдэ буоллун. Онон ону таһынан бүгүн 1872 сыллаахха Россия үрдүнэн бастакы күнү-дьылы билгэлиир станция тэриллибит эбит. Ону таһынан 1899 сыллаахха Москва куораты уонна Санкт-Петербургу ситимниир төлөпүөн линията арыллыбыт эбит. Ити курдук олус диэн интэриэһинэй чахчылар бааллар. Оттон биһиги билигин сонуннарга үктэниэхпитинэ WhatsApp ситимин эмиэ санатабыт. Быһа эфир устата илдьиттэргитин ыытын күндү доҕоттор 894 279 сүүрбэккэ 62 барыгытыгар астык настырыанньаны саҥа күннэн доҕоттор билигин республика сүрүн сонуннара тахсаллар. Эфирге Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Саҥа дьыл уһун өрөбүллэрин кэмигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи наркологическай диспансерга 64 киһи ыалдьан киирдэ. Былырыын баччаларга 62 киһи эмтэммитэ биллэр. Быраастар чуолаан бу кэмҥэ ыарыһах элбииригэр бэлэм олорбуттар. Эбии бырааһынньыктааҕы күннэргэ 200-тэн тахса киһи хааныгар, этигэр-сиинигэр арыгы сүлүһүннээх наркотик уонна атын токсическай бэссэстибэ баарын суоҕун бэрэбиэркэлэппит. Саҥа сылтан Уһук Илин үрдүнэн уот 1 киловаттын иһин төлөбүр 5 солкуобайга тиийэ улаатта. Манда НДС суумата киирсибэт. Онон былырыыҥҥы холоотоххо тарыып Уһук Илин сорох регионнарыгар 6 сылай 6 бырыһыанынан үрдээтэ. Бу туһунан бырабыыталыстыба уурааҕа таҕыста. Санатахха, 2017 сыллаахха энергия тарыыбын тэҥнээн биэрэр механизм олохтонон турар. Ол быһыытынан Уһук Илин 5 регионун промышленнай туһанааччыта киловатт иһин 4 солкуобайы төлүүр. Бу маннык уот төлөбүрүн ааҕыы судургу ньыматын Госдума депутаттара аны биир сыл уһатан биэрдилэр. Бу күннэргэ Бүлүү федеральнай трасса үс учаастагар Бүлүү өрүһүн туоруур сиргэ 30 тонна уйуктаах массыына сырыыта көҥүллэннэ. Муус соларыллыаҕыттан өрүскэ халыҥатыы үлэтэ тиһигин быспакка барар нэдиэлэҕэ иккитэ муус халыҥын кээмэйдииллэр. Күн бүгүн өрүс мууһун халыҥа 95 сантиметрга тэҥнэһэр. Тохсунньу онус күнүгэр бүгүҥҥү күҥҥэ Риг Автодор муус халыҥын ылан баран 30 тоннаҕа эппиэттиир диэн көҥүл знагын туруорда. Билиҥҥи кэмҥэ муус халыҥа 95 сантиметр буолан турар. Ото муус халыҥа былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ иһин тэҥҥэ баран иһэр. Тэҥ оҕуста. Знактарын турдулар уже көҥүллэннэ. Россия регионнарыгар көрүүтэ-харайыыта суох сылдьар кыыллары тутар сири төрүттээһини уонна ол тэрилтэ үлэтин-хамнаһын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Тохсунньу маҥнай күнүттэн хаһаайына суох ускул-тэскил сылдьар кыыллары хонтуруоллуур федеральнай сокуон олоххо киирдэ. Онуоха тустаах үлэһиттэр сорох субъектар бу үлэни сөптөөхтүк ыытарга бэлэмэ суохтар диэн бэлиэтииллэр. Ол курдук үгүс регионнарга приюттар олох да суохтар эбэтэр тиийбэттэр. Сыл ахсын 400 тыһыынча кэриҥэ мээнээх сылдьар кыылы туталлар. Маныаха приюттар баара-суоҕа тоҕуһуон эрэ тыһыынчатын тутар кыахтаах. Саха сиригэр саҥа төрөөбүт кырачааннарга кинигэ биэрэр буолуохтара. Маны тэҥэ кинилэр төрөппүттэригэр саҥа ааҕааччы төрөөбүтүн туоһулуур сертификаты туттарыахтара. Республика национальнай библиотеката бары ааҕабыт диэн уһун кэмнээх социальнай суолталаах бырайыагы саҕалаата. Ол иитинэн эбии «Книжное приданое» диэн ааттаах аахсыйа үлэлиир. Бу тэрээһин нэһилиэнньэни ааҕыыга сыһыарар соруктаах. Аахсыйа сыл устата ыытыллыаҕа. Сонуммут итинник үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Сойбот сонуннаах Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтал буоллун, онуттан биһиги биэриибит саҕаланар. Ото тутатына биһиги үөрэ-көтө тон судьябытыгар бастыгы ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук 91 күнүгэр ураты харыстана сирдэр уонна национальнай паркалар күннэрэ бэлиэтэммитэ аан дойду үрдүнэн саамай киэҥник биллэр национальнай паркалартан биирдэстэрэ биллэн турар биһиги турук Өлүөнэ очуостарбыт буолаллар. Дьэ, бу Өлүөнэ очуостара айылҕа паркатын директора биһиэхэ бүгүн бэйэтэ ыалдьыттыы кэллэ, онон көрсүөххэйиҥ. Аркадий Анатольевич Семенов үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу Өлүөнэ очуостара биһиги киэн туттуубут буолар. Манна бу дойду президенэ бу бэйэтэ уураах таһаарбытын кэннэ дьэ дьон бөҕө тоҕуоруспута буолуо. Ону туба ааспыт сыл түмүгүнэн эһиги туох көрдөрүүлээххитий, туох кэпсээннээххитий? Ата диктанын былырыын былырыҥҥыттан биһи федеральнай статуска тахаммыт бу бүтүн Саха сирин эрэ буолбакка Россия үрдүгэр тахан биллэн улахан ситиһии диэхпин наада. Ити буоллаҕына хас да өр сыл салҕаммыт үлэни түмүгэ буолла. Онон буоллаҕына биһиги барыбытыгар коллектив аатыттан барыларга бу үлэҕэ кыттыбыт дьоҥҥо барҕа махталбытын тириэрдибит. Оттон былаан быһыытынан буоллаҕына былырыҥҥы госзаданиебытын барытын толордубут. Туох кэлбит харчы техника атылааһыҥҥа барытын аукционнар ааһаннар күн бүгүн бу ый бүтүөр дылы үксүтэ кэлиэхтээх. Биһиэхэ онон буоллаҕына кэлэр сылга даҕаны бу 120, 121, 122 сылга былааммыт эмиэ сүрдээх киэҥ. Хайаан даҕаны кэҥиэхпитин наада, аан дойдуга өссө таһыммытын биллэрэн өссө күүскэ биллиэхпитин наада. Биһиги бастакыннан буоллаҕына болҕомтобутун улахан болҕомтону онуоха түөргүөхпүтүн баҕарабыт. Тоҕо диэтэххинэ наукаттан элбэх тутулуктаах дии саныыбын. Тоҕо ол үрдүнэн хайаан даҕаны пааркабытын харыстабылын күүһүрдүөхпүт уонна сынньанар дьоннор кэлэллэригэр улахан комфортнай үчүгэй условия тэрийэрбитигэр улахан күүспүтүн уруохпут диэн. Аркадий Анатольевич, бу ааспыт сылларга холобура сынньанар дьон, туристар ахсааннара төһөнү урукку сыллары кытта кэтээн көрөр эбит буоллахха. Билигин дьыл, дьыл кэмиттэн тутулуга суох олус элбэх киһи дьар буолуохтаах дии. Ото бу былырыҥҥы сыл түмүгүнэн сүүрбэ бииртэн тахха тыһыынча киһи кэлэн барда. Ол курдук кыһыҥҥы өттүгэр 11 аҥаар тыһыынча, онно уонча тыһыынча сайыҥҥы кэмҥэ кэлэн барда. Биһиги бу бу неделяттан хаалаан эмиэ кыһыҥҥы сезоммутун арыйарга бэлэмнэнии бара турар. Ол курдук суолбутун астарыахпыт бу неделя. Онно сүүрбэтин диэки бу үһүрбэтин тохсунньу үһүрбэтин диэки кэнниттэн кыһыҥҥы сезоммутун арыйарбытыгар эмиэ тэрил ытыахпыт открытие курдук. Онно ол кэнниттэн спокойно дьоннор кэлэн ыалдьыттар кэлэн биһиэхэ сынньанан баралларыгар эмиэ тэрийии городок да буоллун, горкалары да барытын тэрийэн оҥоруохпут диэн. Ол ол курдук этиэх мааран быйыл парка территориятыгар биһиги утары Өлүөнэ очуостарын утары бастакынан хаарайан күрэҕэ тэрийэр быһаарынныбыт. Бастакынан диэн. Онон буоллаҕына 16 төгүлүн ыытыллар хаарайан биһи территориятыгар буолар диэн. Сиргитэ хаһыс сылларга буолуой бу? Апрель төрдү Түөккэ. 4 апреля. Инники былааннар кырдьык элбэхтэр эбит оттон бэҕэһээ мин бу официальнай саайкытыгар анал саайкытыгар киирэр дьыбыппар хас эмэ били пакет туурдар бааллар эбит Маны холобура сынньа барааччылар хайдах талалларый билигин кыһыҥҥы өттүгэр Биһине основной тохпут хайаандан ти лабыжа үһэ таххан хайаларга таххан көрүү ол үрдүнэн боллоҕуна буотама ити дирекцияны кытта биһиги бизоннарбытын хайаан да көрдөрөрбүт онно эмиэ сол баар буолуо онтон инники сыл инники бүтэр буоллаҕына биһи ититтүөр хайаан даҕаны кэҥэтиэхпитин баҕарабыт ол курдук дириҥ дөрөхпүтүн хөргүтээри уонна ити тукулаан үттүөртэ кыһынын сылдьыбаккын гынан баран сайыҥҥы үттүөр эмиэ ону үлэ барыаҕа онно ити наука үттүөр научно-познавательнай туурдары экспедиция тэрийэрбитигэр эмиэ олус сүрдээх былааннаахпыт. Олус интэриэһинэй эбит. Оннуттан бу иэнэ хаһый? Уонна бу уопсайынан статистиканы этиэххэйин дии. Парка иэнэ билиҥҥи туругунан 1 миллион 217 901 гектар. Бүгүҥҥү күнүнэн буоллаҕына 63 үлэһиттээхпит. Бары үлэһиттэр буолла диэххэ наада нэһилиэк Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрин үлэһиттэрэ то парканы буллаҕына тоҕус нэһилиэккэ кэлээтэрди. Ол иһин биһиги улахан болҕомтону тыа сиригэр олохтоохторго ыламмыт ол нэһилиэктэртэн ылан үлэһиттэри ылбыппыт. Онон билин бары нэһилиэк олохтоохторуттан сөптөөх кадрдар кэлэннэр үлэлии-хамсыы дьаллар. Уонна Өлүөнэ очуостарыгар биһи билэрбитинэн бу сэдэх ураты тон көстөр итиэннэ сүтэн симэлийэн эрэр киһи доруобуйатыгар туһалаах от-мас үүнээйи үүнэр эбит үлэ биир көрүҥэ. То бу балары холобура үйэтитии үлэлэрэ туох ханнык ыытыллары холобура? Ата мин өссө видите таҕалаан этиэм биһиги улахан болҕомтону наука өттүгэр ыытыахпыт. Парка тэриллиэҕиттэн тоҕуон сыллардаахтан барбыт үлэлэри барытын хаҥардан ол үрдүгэр ол үрдүнэн атын да хаҥа үлэлэри наука өттүгэр былаан баар. Ол курдук ити үүнээйилэри даҕаны хайырга хаҥаттан баар питомник тоҥолох ол ити рядовки двойка перистая диэн олох ханна да үүммэт үүнээйибит. Оннук былааннар бааллар, онон миэхэ биһи олоххо киллэриэхпит диэхинэ. Сөп, Аркадий Анатольевич, кэлэн ыалдьыттаабыккар айыха махтал буолуохтун. Оттон күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги оттон дьыл кэмиттэн тутулуга суох, биллэн турар саамай астына дуоһуйа сынньанар сирбит Өлүөнэ очуостара буолаллар. Онон түгэни мүччү туппаккаҕыт, быыс-арыт буларгыт чугас дьоҥҥутун, дьиэ кэргэҥҥитин, доҕотторгутун кытары бараҥҥыт астына дуоһуйа сынньаныаххытын сөп. Дьэ, WhatsApp ситимигэр биһиэхэ туох иһитиннэрии баарый? Илдьиттэр киирэллэр, ол курдук кылгастык ааҕар Пулаха Орто Халыма улууһун Ойуһардаах нэһилиэгэр олорор күндү аҕабытын, эһээбитин Борис Егорович 70 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Түөрт оҕону атаҕар туруоран, олохпут инники хардытыгар күүс-көмө буолбуккар муҥура суох махтанабыт диэбиттэр. Ыарыы тумуннун өссө да уһун үйэлэн сыллыыбыт, уруубут эҕэрдэни кытта кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин бу курдук сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэрин чугас киһилэригэр ыыппыттар. Оттон илдьиттэргитин бу курдук ыыта олоруоххутун сөп, билигин кылгас реклама барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт саҥа күннэн доҕоттор. Дьэ сүтүгүлүтүө сарсыардан онтон тохсунньу томороон тымныытыгар томороон тымныытын аахсыбакка бу саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар кэннилэриттэн республика араас муннуктарыттан оҕо аймах оскуола үөрэнээччилэрэ Дьокуускай куоракка республика киин куоратыгар тоҕуоруһа муһуннулар. Туохха буолуой Айта? Онтон инникигэ хардыы диэн хас сыл аайы буолар дии оҕолору өйү-санаа өттүнэн бу тургутан көрөллөр, бэйэлэрэ чинчийии үлэтилэрин аҕалан иһитинэрэллэр дии. Онтон научнай практическай конференция быйыл дьэ хайдах быһыылаахтык барбытый, төһө кыттыбытый бу туһунан биһиги ыалдьыттарга киириэхпит иннинэ Софья Наумова бэлэмнээбит устуутун көрөн ааһыаҕыҥ. Никига харды научнай-практическай конференцияҕа быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх оҕо кытынна. Төрүөтүнэн кэккэ уларыйыылар киириилэрэ буолар. Уонна быйыл секцияларбыт ахсааннара эрбээтилэр. Методика преподавания секция билиннэ. Ону таһынан бу урукку сылларга хуох секциялар конкурстар AI роботы, наследие Кулаковского НАГИС информационной технологии бу индикеге хардыы чэрчитигэр киирэн уопсайа 35 секциянан хайысханан үлэ бара турар. Кэбээйи улууһун Сииттэ орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Даяна Николаева уонна Вероника Дьяконова конференцияҕа аан бастакытын кытыннылар. Дьүөгэлиилэр робототехника секциятыгар үлэлэрин көмүскээтилэр. Биһиги фонтан из излега диэн тохоонуппут проекпыты уонна ол проекпыт тыл көмөтүнэн үөскүүр үлэлиир. Онтон уонна бэйэтэ ууну хачайдыыр. Оттон тыла күн буоллаҕына бэйэтэ электричествонан үлэлиир буолар. Ону хайдах толкуйдаан таһаардыгыт? Би тоҕо диэххэ биир толкуйдаабыппыт тоҕо диэххэ биһиги дэриэбинэтигэр тыал тыал нааннаар үрэр уонна күүскэ. Ол иһин ол иһин уонна били туохпут суох. Дэриэбинэтигэр аһара элбэх социальнай туохпут суох. Объект суохтар. Билигин биһиги били бу туохпутун дэриэбинэтин экиргэтээрибит игин ити проекты толкуйдаабыппыт. Тыалынан үлэлиир фонтаны сэргэ бу салааҕа сүүрбэттэн тахса араас интэриэһинэй бырайыактар көмүскээтилэр. Оҕолор робототехника көмөтүнэн саҥа техникалары айан оҥорон таһаарбыттарын сырдаттылар. Өбүгэлэрбит туттубут малларын саҥардыы эмиэ баар. Бу иккис талкыбыт һылгы тириилэрин имитэр. Бу швейная массыына, чайка 143 киэнин ыланнар олоттулар. Маны атаҕынан биирдэ баттаатыҥ, араардыҥ безопасный. Уонна бу оҕо оҕотох киһи үлэлиирин айан таһаардылар. Бу дьааһык, онно күлүүстэригин барытын бу угар уйа оҥорбуттара. Бу иһигэр буоллаана истирээннэй, эргэ истирээннэй массыына мотуорунтан оҥоһуллубута. Сэбиэскэй хаҕынааҕы кини оборуота тыһыынча 305 оборуот мүнүүтэлээх. Холобура, Калембала эргэ планета мотоцикл киэнэ. Уонна бу пружината урукку сэбиэскэй хаҕынааҕы бортовой ЗИЛ массыына киэнэ. Ол ускуораһын маннык толунньаҥа диэххэ сөп. Онуоха экспертэр хас биирдии кыттааччы үлэтин болҕомтолоохтук көрдүлэр уонна сыаналаатылар. Бу кэнники кэмҥэ бу чинчийэр конструкторскай үлэ наһаа элбээтэ. Ити үчүгэй, били роботпыт олох бары эйгэтигэр киирэн иһэр. Ну, чисто роботтар да буолбакка, роботизированные устройстволар диэн, вообще биһиги сиэксэбитигэр чисто ол роботтар диэн буолбакка, ити датчиктарга үлэлээһин, өйдөөх дьиэ эҥин диэн проектор бары киирэллэр. Вот. Ну, оҕолор билиҥҥи технологиялар баһылыыр буоллахтара дии. Бу төрдүс промышленнай революция кэлэн эрэр дииллэр. Идэ бөҕө уларыйар, хаҥа идэ кэлэр, хаҥа идэ бөҕө үөскүүр. Ол хаҥа идэлэр үгүстэрэ робототехниканы, ити өйдөөх устройстволары кытта сибээстээх. Вот онно анаммыт үлэлэринэн оҕолор дьарыктаналлар. Инники харды конференция 1300 кыттааччыны түмтэ, 1200 үлэ көмүскэннэ. Бастыҥтан бастыҥнар бүтүн Россиятааҕы конференцияҕа баран Саха сирин көмүскүөхтэрэ. Саҥа күҥҥэ анаан Софья Наумова, Евгений Рязанскай. Ититтэн сюжетка көрөн аһарбыппытын курдук инникиэ хардыы научно-практическай конференция саҥаттан саҥа саҕахтары, араас өйдөөх санаалаах, булугас-талыгас, талааннаах ыччаттары түмэн оттон киэҥ араҥаҕа таһаарар эбит. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэрибит түмүгэр саҥа күн биэриигэ хайаан даҕаны инникигэ хардыы конференция кыттыылаахтарын эдэр учуонайдары кытта диэтэх халҕаһаабатын буолуоттан көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит диэн эрэнэр эбит. Онтон итэҕэл быһыытынан Таҥха диэн дьылҕа таҥарата буолар эбит. Кини билгэ хаанныын бииргэ кэлэр уонна олунньу ый 18 күнүгэр диэри сылдьар. Оттон бу тохсунньу ый күннэригэр киһи элбэхтик билгэлэниэхтээх, бэйэтин бу күнүн-дьылын аҥааран көрөн төрөөбүт күнүн Оттон бэл чааһын, мүнүүтэтин, сөкүүндэтин кытары көрөннөр характерын быһаараллар эбит. Оттон таҥха ыйыгар төрөөбүт төрөөбүт дьон-сэргэ характердара киһи киһи майгыттан сигилитэ хайдах буоларын салгыы кэлэр устуттан Алексей Лукин бэлэмнээбит сюжеттан көрүөҕүҥ. Тоһуттар тымныы ааннаан айылҕа иһийэн турдаҕына, күн сирин көрбүттэр бу дьыл тыйыс кэмигэр дьүөрэлии чуумпулар, кэрэлэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ болҕомтолоохтор, Чолбон бэлиэлээхтэр туораттан көрдөххө сымнаҕас, үтүө майгылаахтар эрээри, өһүллүбэт кытаанах сүрүннээхтэр. Бэйэлэрин тустарыгар тугу да кэрэйбэттэр. Туруоруммут соруктарын, баҕа санааларын хайаан да толорон тэйиллэр. Бу бэлиэ аннынан төрөөбүт дьон доруобуйаларыгар элбэх болҕомто ууруллара наада. Чолбон сулус анныгар күн сирин көрбүт эр киһи туруору санаалаах, көнө, элэккэй майгылаах. Айыллыбыт айылгытын кэспэккэ, табан ииттэххэ дуоспуруннаах, олохтон элбэҕи ситиһэр дьиҥнээх эр киһи буолар. Бултуурун балыктыырын сөбүлүүр, айантан сылайбат сытыы киһи. Кэпсэтэн-ипсэтэн, туһааннаах дьоҥҥо тылын тиэрдэн ылыннаран, соругун хайаан да ситиһэр. Кини кэлэрин-барарын ордорор. Тохсунньуга төрөөбүт дьахтар ыра санаатынан салайтарар, онон олоххо тугу баҕарарын хайаан да толорор. Мөккүһэрин, аахсарын сөбүлээбэт, айдаантан этиһииттэн туораан биэрэр. Үлэтигэр сирдэрбэт, дуоһунаска таласпат, ол оннугар дьиэтигэр-уотугар улахан болҕомтону уурар. Үөһэттэн быйаҥ тардыылаах, онон баай, дуол, харчы халлаантан түспүт курдук кутуллар, биир миэстэҕэ олорон үлэлиирин сөбүлүүр. Айылҕа иһийэр сир-халлаан силбэһэн турар кэмигэр билгэлээһиҥҥэ билигин ордук табыгастаах кэм. Оннук оттон биһиэхэ ыалдьытыы кэллэ Галина Гаврильевна Федорова. Бу дьэ таҥха билиҥҥи олоххо хайдах туох суолталааҕын биһиэхэ үчүгэйдик кэпсээн иһитиннэрэрэ. Оттон таҥха диэн үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр бүгүн эргэ саха саҥа дьыла Онон кэлэн иһэр саҥа дьылына. Бу таҥха диэни оттон дьон иһиттилэр да куттаналлар. Таҥха, таҥхалыыр диэни иһиттэхтэринэ өссө билгэлэнии диэни иһиттэхтэринэ өссө соһуйаллар. Ити былыр-былырга таҥха диэн тыл оттон уопсайынан саҥа төрөөһүн диэн хэптэ. Бу саҥа ый, саҥа сыл кэлиитэ таҥхаланыы диэн буолар хэптэ. Онон була таҥха диэн тыл суолтата үчүгэй. Сахалар оттон былыр былыргыттан тыйыс олохтоох буолан айылҕаны кытта олорбуттара. Айылҕа эргииринэн, ый эргииринэн билгэлэнэн кинилэр олохторун инникитин быһаарыналлар этэ. Былыр урукку түҥ былыргыттан ити билгэлиилэр били ыалдьа сытар иһин дьоннорго кыһалҕаттан бу сылы туорууллар дуу, туораабаттар дуу диэннэр улахан туох билгэлиилэри ыыталлар этэ. Араас суоруну сүрдүүтэ, этэрбэс хаамтарыыта, остуол хаамтарыыта, уонна ити иһиллээһиннэр, ити туох түннүк аттыгар олорон ат түннүк аттыгар олорон атын ат кэлэн кинилэргэ оттон инникитин этэллэр эбит. Онон була ити остуол хаамтардаххына холобур туох остуол хааман хаамар үһү хаамтараллар билгэһиттэр күүстээх билгэһиттэр ону хаамтараллар ол хааман кэллэҕинэ ол киһибит быйыл сыл туруоһуох эбит диэн онтон соһуйаллар эбит. Онтон билиҥҥи бу эдэр ыччат үксүн маныттан халыр буолла дии. Онутон быраабылатын эмиэ сутуһуохтаахпыт. Таҥхалыыр диэн урукку уосанын урукку билгэлээһиннэрин оҥорумуохха наада. Ити бөлүөһэ сүрдээһинэ, ити сэрэхтээхтэр ити ол суоруна тардыыта, этэрбэс сүрдүүтэ остуох. Итилэри итилэр итилэр буланы били куһаан тыыны ыҥыран ыҥыран баран биһи ону атаарыахпытын наада хатаан ыҥырыахпытын наада уонна итилэр кэлэн бараннар кыайан ыыппатахына итирдик онно хаалан хаалан куһаан туругу Онтон судургу соҕус биһиги хайдах таайыахпытын сөбүй? Күлүк көрөөһүн баар холобура. Күлүк көрөөһүнү ити мин уонча сыл уопта күлүк көрөөһүнү ыыппытым. Ити күлүк көрөөһүн эмиэ кутталлаах. Уонна билгэһиттэн тутулуктаах. Кини буолаана быһа этэн кэбиһиэн сөп, хайыан сөп. Ото дьиҥинэн ити бар туохтар. Кинигэ ааҕааһына баар. Ол итилэр ити нууччалыы ити ону бэйэлэрэ туохтаммыахтарын наада. Уосанан билигин билгэлэниини сэрэнэн бэйэлэрэ та үтүктэн хайылар хэптэ. Үчүгэй билгэһии таҥхаһы тыытыанна. Галина Гаврильевна баһаалыста те аҕалбыт түөрэххин иһин көрдөрөрүм буоллар билигин түөрэх быраҕааһына диэн баар биллэн турар оннуттан үтүлүк Биһи бу аныгы кэмҥэ бу Тэрис кинигэтинэн Таҥха диэн кинигэлээх үчүгэй баайы ону ыйдарынан былыр ото ыйдарынан олордохтор edi. Ону оҥоробут онон туохтаан ситимнээн бу мин эмиэ ыыппыт сценарийдарбын Мана таһаарбытым урут онно эмиэ хайдах таҥхалыахха сөбүй, хайдах ыытыахха сөбүй диэн ыйынан сиэрдэр туонна. Потому что би ыйынан олоробут. Ый аайы бу тохсунньу ый буола ол таҥхалааһын диэн оттон таҥха билгэ ыйа диэн. Бу остуолга үтүлүк ытар эбит дьэ. Аны көрүөххэйиҥ эрэ бу. Мин уонна бу хаһыат таһаарабыт, ону. Отон рекламалыым этим онно били. Уу хэтте сыһылаҕа биһиэхэ ити норуоттар доҕордуһуурун дьиэтигэр таҥханы ыытабыт. Билиҥҥи кэмҥэ испиктээги курдук барар хэптэ. Сэһэн күрэхтэһии курдук ытыахха сэһэҥнэҥэ былыргыттан таҥхаһыт сээркээн сэһэн диэн аатырар. Ону билигин куһаҕан ыарахан туохтары билгэлэр оҥорумуохха наада диэн этэбин. Хөп, онон уоһэтте чыыһылаҕа ити норуот норуот доҕордоһуурун дьиэтигэр биһи ыытан көрүөхпүт. Таҥханы таҥхалаан билгэ билгэлээһин диэни үс чааска арчылааһын барыахтаах дьигинэн бастаан ыытыаҥ иннинэ таҥханы түһэриэхтээххин, ыраастаныахтааххын, арчыланыахтааххын. Онтон дьэ туох буолуоҕа спектакль курдук бу көр күлүү Галина Гавриловна бириэмэбит хомуйуох бүттэ, онон биһиги реклама кэмигэр ити түөрэхпитин быраҕан көрүөхпүт, күндү көрөөччүлэр эттэн эһиги сэрэнэн, сэлбэнэн биллэн турар таҥхалаан дьэн баргытын ыҥырабыт, билигин кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Галина Гаврильевна эппитин курдук бу күннэргэ киһи санаата дьэ оноото туолар кэмэ, тон баҕа санааҕытын бу күннэргэ хайаатар даҕаны эһиги тиэрдихтээххит дии саныыбын. Онтон сулустар тугу кэпсииллэрэ билигин эмиэ кырдьык олус диэн киһи уйулҕатыгар чугас, санаатыгар оноотугар тута сылдьар болорунан дьэ сулустар тугу түстүүллэрий, кэпсииллэрий гороскобу билигин көрөн ааһаҕын. Хой, тулалыыр дьоҥун кытта киҥир-хаҥыр хассыһыылар баар буолуохтарын сөп, наар кыаллыбаты, табыллыбаты эрэ кэпсиир дьонтон куота тэй. Былаанныырга, сыал туруорунарга сөптөөх кэм олус элбэҕи үлэлиэн, үлэн үтүө түмүгү аҕалыа. Оҕус бу күннэргэ соһуччу үөрүү, сонун, сурах кэлиэҕэ. Үлэҕэ, үөрэххэ болҕомтолоох буол, бу күннэргэ ылыммыт быһаарыныын кэлин быһаарыылаах буолу, онон эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, доруобуйаҕын көрүн. Игирэлэр, игирэ бэлиэлээхтэр бу күннэргэ улахан иэс ылартан туттунуҥ, чугас дьонуҥ, доҕотторун көмөлөрүгэр эрэн. Үчүгэйдик уугутун ханыҥ, эмискэ көтөн кэлбит сурахха эбэтэр сонуҥҥа санааҕытын ууруман тоҕо диэтэр кэлиҥ тиһэҕэр сымыйа буолан тахсыаҕа. Араак бэлиэлээхтэри бу нэдиэлэҕэ ситиһии, табыллыы арыаллыы сылдьар, онон дьылабыай кэпсэтиилэри, саҥа дьыаланы хото ыытыахха сөп. Тымныйыаххытын сөп, онон таҥаскытыгар-сапкытыгар болҕомтолоох буолун. Хахай, өрдөөҕүттэн ырыҥаламмыт санааҕыт олоххо киириэн сөп, бэйэҕитин саҥа хайысхаҕа боруобаланар кэм кэлбит, аҥар кырыытыттан ылсан иһин аттыгытыгар албын, көлдьүн дьон көстүөхтэрин сөп, сэрэхтээх буолуҥ. Кыыс, настырыанньа этэҥҥэ, кэлэргэ-барарга туруммуккун, чугас дьоҥҥор үөрүүнү бэлэхтиир туһуттан соһуччу бэлэҕи оҥоруоххун сөп. Санааҕын аһаҕастык этэ үөрэн, соччото суох санааны киэр кыйдаа. Ыйааһын, уларыйыы саҥа үктэл күүтэр, аһыыр аскар болҕомтоҕун уур, үп-харчы кэккэтин хаҥатыахха наада, туох баар күүскүн-уоххун үлэҕэ аныырын ордук. Скорпион, былааннаабыккын ыһыма, толорон ис, сүрэҕэлдьиири киэр кыйдаа, үчүгэйдик билбэт дьоҥҥор тута арыллан олоххун ыа-тоҕо кэпсээмэ. Охчут, саҥа бырайыагы олоххо киллэрэргэ бэлэм буолбуккун. Өрөбүллэргэ чугас доҕотторгун кытта алтыс, аймахтаргар ыалдьыттаа, дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ буол. Чубуку, спорт эн олоххор наһаа суолталааҕын умнума, дьарыккын быраҕыма. Болҕомто киинигэр баар буолуон, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Саҥа билсиини олохтуурга үчүгэй кэмнэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр бу күннэргэ култуурнайдык сынньаныҥ кинигэтэ ааҕын. Кыһалҕа үөскүүр түгэнигэр бэйэҕэр эрэн, үлэҕэ эрэ умса түһүмэ, чугас дьоҥҥун кытта аһаҕастык кэпсэт. Балыктар, санааҕа-онооҕо ылларыма, куһаҕаны санаама, барыны бары ситиһээри сүүрүмэ-көтүмэ, ыксаама. Кыраттан кыыһырыма, элбэҕи үлэлиир дьон карьералара тупсуоҕа. Дьэ ити курдук сулустар тугу түстээбиттэрин, үтүө сүбэлэрин-амаларын олоххутугар киллэриҥ, туһаныҥ диэн оттон биһиги ыҥырабыт. Эн төһө итэҕэйэҕин? Мин итэҕэйэбин, оттон бу нэдиэлэҕэ иэс наһаа ылыма диэбиттэрин эмиэ итэҕэйдим. Сөп. Оттон бүгүн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата биллэн турар, саҥаттан саҥа бэлэхтэрдээх соһуччу түгэннэри бэлэхтиир. Ол курдук, күндү көрөөччүлэр болҕойуҥ, бүгүн киэһэ республика сүрүн сонуннарын кэнниттэн биһиги ханаалбытыгар Күдээринэ күүрээн диэн бэрт дьикти ураты ааттаах саҥа киинэ сериала сүрэхтэниитэ буолар. Бастакы серията бүгүн тахсар. Онон дьэ сахалыы сериалы таптааччылар, киинэни көрөөччүлэр болҕойон олорон көрөөрүн, биһиги ханаалбытын көтүппэккэ көрүҥ. Күн туох күнүн өйдүүгүн? Туох күнэ? Эбэ хас сыһыланы бүгүн? Годовщина. Үүмүт саҥа сылга Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа көрөөччүлэригэр анаан саҥа Күдээрэни күүрээн сериалы бэлэх уунар. Сериал биэс ый устата уһуллан, таҥыллан, силигэ ситэн билигин 38 мүнүүтэ уһуннаах 16 сериялаах сериал бэлэм буолла. Режиссер Марина Платонова «Ааспыт-ааспыт амтана» сериал икки чааһын кэннэ бу үһүс үлэтэ буолар. Бу сырыыга устар бөлөҕү салайарын таһынан сценарий ааптарынан бэйэтэ буолла. Отон жанрын эмиэ мелодрама диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэххэ драма диэхпин эмиэ даҕаны наһаа оннук драматичнай буолбатах. Ол эрэн бу сырыыга элбэх социальнай проблемалары таарыйа сатаатыбыт. Ол курдук наркомания, лудомания игин вопростара таарыллаллар. Кыратык да буолларуттан сэгэтэ сатаатыбыт. Күдээринэ күүрээн. Тохсунньу 13 күнүттэн. Сериал аатын дьон сонургуу муодаргыы истэр. Күдээринэ күүрээни диэни тылбаастаатахха, ложный пафос суолтата суоҕу өрө тутуу диэн өйдөбүллээх. Маныаха устар бөлөх сыыйа көрөн истэххэ өйдөнөр диэн эбэн этэр. Сериалбытыгар Саха театрын артыыстара оонньоотулар уонна эстрада театрын артыыстара эмиэ бааллар. Ону таһынан кыра тэттик оруолларга көннөрү дьоннор эмиэ уһуллубуттара. Күн бүгүн көрөөччүбүт эйигин киэһэ тоҕус чаас саҕана чыҥха атын, күүрээннээх, интэриэһинэй ис хоһоонноох Күдээринэ күүрээн сериал күүтэр. Карина Семенова, Евгений Рязанскай, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, бу киэһээттэн хаҕалаан оттон мин сериаллары көтүппэккэ көрөбүн, эн төһө көрөҕүнүй? Чэһин эттэххэ оттон бириэмэ олох ыгым эрээри оттон бириэмэ бириэмэтэ суох көрөөччүлэр битигэр эмиэ биһиги утары барабыт диэххэ сөп. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр компания нвк онлайн.ру сайтыгар анал сайтыгар киирдилэр даҕаны сериаллары баттаатахтарын онно көрүөххүтүн сөп болар. көтүппэккэ ону бэйэҕит көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онон биһиэхэ бу сериал туһунан кэпсии-ипсии кэллилэр. Биһиэ бу сериал сүрүн дьоруойдара Саргылаана Горохова уонна Алдан Готовцев. Дьэ, бу күүдээрин күүрээн диэн олус интэриэһинэй ааттаах. Туох суолталааҕый бу ааппыт? Сарынан күүдээринэ күүрээн диэн нуччалыы перевода ложный пафос диэн. Ол аата буллаана суолтата суохха айманыы, суолтата суохха күүрүү диэн буолар була дии. Кылгастык эттэххэ оннук. Режиссер отон биһиги эмиэ биир идэлээх бидите идеята киниэнэ буллаҕа дии. Кини устуута бу Марина Платонова суруйуута сценарийын бартын кине хайаата. Мелодрама битти жанра. Жанра мелодрама, ха. Бастаан оттон бэйэҕит тускутунан кылгастык кэпсээн эрэ көрөөччүлэргэ билигин тугу үлэлии сылдьаҕытый, артыыс эйгэтигэр туох сыһыаннааххытый, култуура эйгэтигэр? То мин кылгастык кэпсээтэхпинэ бэйэм Чурапчыттан сылдьабын. Уонна культура колледжын бүтэрэммин, билигин идэбинэн Смарт библиотекаҕа культурнай центрыгар режиссерунан үлэлии хамныычам. Мин Саха театрыгар артыыһынан үлэлии сылдьабын. Үлэлээбитим уже үһүс сыла буолла. Саха театрыгар билигин үлэ бөҕөтө буола турар. Саҥа дьыллааҕы утренниктары оонньоотубут, саҥа дьыллааҕы шоу-представление оонньоотубут. Ону билигин Васса Железнова Сергей Потапов туруора сылдьар. Бу сэгэтин эттэхэ хайдах оруолу оонньуугутуй сериалга? Мин бэйэм оруолум аата Сайына диэн. Ото оруолбун бэйэм наһаа сөбүлүүбүн Сайына диэн бу Потаповтар ыалларын кыра кыыстара. Бу биһи дьиэ кэргэммит туһунан кырдьык кэпсиир буоллахпыт маннык наһаа туох диэххэ сөбүй аҕабыт үлэлээбэт чэ кырдьык хаартынан да оонньуур хаччыга да үһүттэрэн биһээччи ман хайдах хоччото суох туохха иитиллибит да диэххэ сөп гынан баран билиҥҥи олоххо көстөр аһаа билиҥҥи билиҥҥи баар проблемалар аһаа онон чэ кылгастык кэпсээтэххэ оннук Мин ролум Елисеевтэр дьиэ кэргэн представителлэрэ буолабын эмиэ биир уоллара. Бу Сериалга икки дьиэ кэргэн олоҕо көстөр, Елисеевтар уонна Потаповтар. Мин ролум аата Данил диэн, Данил Константинович Елисеев диэммин. Кыахтаах, баай ыал атаахтык ииппит оҕолоро буолабын. То оруолга киирээһин эйиэхэ хайдаах холобура бу Алдан эйиэхэ артыыс киһи быһыытынан тутатына оонньуур буолуо дии. Арыы устуктардаах ата киинэҕэ уһуллар. Устуктардаах баа буллай. Сценарий бастаан аахпытым. Ааҕа олороммун төбөбөр маннык оҥорон көрө олоробун. Хайдах буоларын, хайдах буолуохтааҕын. Онтон съемочнай площадкаҕа тиийэҕин. Онно предлагаемые обстоятельства наречь уларыйан биэрэр. Оччоҕуна, соответственно, бэйэн токуйдаабыккыттан эмиэ кыратык уларыйан биэрэр. Онно били сценарийбыт текстын бэйэбитигэр эмиэ кыратык постраивайдаан биэрэбит саҥарарбытыгар. Кырдык бэҕэр аһаа Онно били Бэйэҕэр чугас буоларын курдук. Сценаристкабыт, режиссербут барыта биир буолан кини онно сөбүлэҥин тута биэрэр. Режиссербут бэйэтэ били сценарист буоллаҕа дии. Аха, ол иһин кини олох бэйэтэ суруйарыгар маннык хараҕар көрдөҕө дии маннык буолуохтаах, ол иһин бэйэтэ олох чопчу билэр. Маннык линияттан маннык тиийиэхтээххит ол маннык требуйдуура то уже атын подход буолар. Һэп ол иһин биһиэхэ эмиэ үрдээҕин көмөлөспүтэ. Мин суруйарбар маннык көрбүтүм, ол иһин диэн маннык үрдээҕин маннык көмөлөһөр. Чэ Саргылаана биһи билэрбитинэн сүлүһүннээх таптал сериал оттон дьон кутун сүрүн туппут сериал бастакы сезонугар. Бастакы сезонугар аха. Онно билигин тэрнээн көрөр плаха төһө уустуктардааҕы уонна жанра даҕаны тумнуллаҕа. Жанра да атын аха. Бу буолла чистай мелодрама буоллаҕа дии. Аха, ити сүлүһүннээх тапталтан уратыта диэн, то сүлүһүннээх тапталга ити моттоко оруолун бастакы холонум этэ. Манна уже иккис болон хин оттон опыт ыллаҕым не камераны кытта той камераны чувствуйдуурга хин үөрэнэммин ол иһин билин хин чэпчэки этэ диэхпин баҕарабын. Алдан бэйэҥ артыыскын артыыс идэтигэр уһуллан. Мин артыыс идэтигэр Киинэ уонна бу театр туох уратылааҕый уопсайынан? Киинэ театр уратыта уратыта элбэх буолла. Театрга эн бу көрөөччүгэ илэ тыыннаах олорор дьоҥҥо утары оонньуугун. Ол дьонтон кинилэр энергетикалара кэлэр оонньуурга тэптэриллэн биэрэ-биэрэ хастаах оонньуугун. Онтон бу манна камера иннигэр эйиэхэ этэргэ дылы маннык тимир турар. Ол иннигэр оонньоо хайдах ким даҕаны маннык утары туох биэрбэт. Эмоция биэрбэт. Эмоция биэрбэт. Ол иһин Онно били оонньуур туохтарын, способтарын атын атыттар. Театрга киэҥник хаҥараҕын, ол бүтэһик эрээккэ олорор көрөөччү игин истиэхтээх, көрүөхтээх, соответственно, жестарын улахан буолаллар. Бу киинэҕэ курдук буолбатах. Киинэҕэ буоллаҕына били туох олоххо баар курдук көдөрү аха уларытта яннык була дии олоххо баар курдук Оттон ити трейлери мааҕын көрөн аһарбыппытын курдук ити республика үтүөлээх артыыһа Ильяна Павлова кыттар эбит сүрүн оруолу кинигэ ньурбалаах ти итиэннэ эстрада бу Салиха театр Салиха Герасим Герман Степанов баар эбит. Син киһи көрөн билэр Апросимов Михаил эмиэ саха театрын артыыһа дии курдук. Уопсайа хас серияттан турар бу киинэбит? 16. Үрдээн тириһинэ то биһи бэйэбит уһулларбытыгар бастаан тон материал кытта билистэхпити, сценарий аахпыппыт, сүрүн оруолларга тон биэрбиттэрэ, маннык чтобы били хайдах образтарбыт инин билэрбит курдук үөрэппиппит онно олох маннык туох диэххэ ааҕан баран үрдээн тириһэргээппи хадыр оонньуохпун баҕарар маннык ханаам кэлбитэ холобура мин ол иһин сериал үрдээн тириһинэй буолуо дии саныыбыт Сидаҕын сериалларга уһуллуоҥ этэ да? Оттон уһуллуом этэ ха. Оттон билигин холобура манна анал ыҥырыынан уһулунугут туо эбэтэр эмиэ кастинг тургутут талыы Оттон миигин булаана бу сериал тугатай салайааччыта Марина Пермякова ыҥырбыта да ыҥырыынан курдук буолар аха. Миигин бу былырыын сайын дэриэбинэ аһартахпына ити Саха театрын артыыһа эмиэ Дмитрий Дмитриевич Михайлов диэн сүлүһүнээх тапталга оонньообут артыыс баар коллегам. Ол кини биир үтүө күн эрийбитэ. НВК-ҕа сериал устаары гыналлар. Эн туоххар амплуан эйиэхэ бассар оруол баар, онно эн нүөмэргин кинилэргэ биэрэбин да диэбитэ. Онно кини туох ди Мариналаах да холбоон ыҥырбыттара. Кинилэр ыҥырбыттара. Кырдьык олус интэриэһинэй сериал быһыылаах. Онон бүгүн сарсыардаҥҥа ыалдьыттарбытыгар Саргылаанаҕа Алдаҥҥа эйиэхэ махтал буолуохтун, айар үлэҕитигэр иккиэн кырдьык таанаттан айар тутар идэлээх дьоҥҥо ситиһиилэри, уостубат иэйиини баҕарабын. Эсэ даҕаны атын сериалларга көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Оннуттан мин киэһэ аайы эмиэ дьэ аһаан баран, дьоммун аһатан бараммын эмиэ кэтэһэр, көһүтэр Тэҥҥэ долгуйсар. Тэҥҥэ долгуйар буоллум. Буолбуккун. Онтон онон түгэни мүччү тутуман доҕоттор бүгүҥҥэттэн саҕалаан күдээринэ күрээн саҥа сериал биһиги НВК каналбытыгар тахсар сүрэхтэнэр. Билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайаан дааны көрсүөхпүт, саҥа күнү кытары тэҥҥэ уһуктуҥ. Дэ кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биһиги тохсунньу 13 күнүнээҕи быһа эпиирбитин салгыы ыытабыт. Саҥа күнүнэн өссө төгүл республикабыт бары олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Онутан биһиги күммүт-дьылбыт туруга хайдах эбитий, ону иһитиннэрэн аһааххай. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, Бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга температура сүүрбэ, 24 градус тымныы, күнүс 25, 27 градус тымныы. Илин эҥэр 20, 32, күнүһүн 26, 28, соҕуруу улуустарга 20, 22, күнүс 20, 26 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 28, 29, күнүс 15, 26, Өлүөн алын тардытынан 30, 35, күнүс 23, 32 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 22, 28, күнүс 23, 26, Халыман диир улуустарыгар 31 биэһэн градус тымныы, күнүһүн 28, 36 градус. Дьааҥыга 34, 37, күнүс 24, 30, хотугулуу арҕаастар улуустарга 23, 29, күнүс 25, 30 градус. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 39 градус тымныыта салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах секундаҕа 1-4 метргэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 30 32 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Аҕабыт телевидениетыгар оттон араас элбэх биһиги биэриилэрдээхпит. Ол курдук оттон халбаҥнаабатах сэһэн сирэ биэриигэ халбаҥнаабатах сыана суох. Олох дохсун тэтимин кытта күн-түүн үрдээн иһэр билигин орто хамнастаах киһи күннээҕи туттар, туһанар малыгар, аһыгар, үөлүгэр, төһөнү барыырый сэһэн сиригэр бу маны тула кэпсэтии буолуоҕа. Үөрэнэ сырыттахпытына били кыра эрдэхпитинэн бары урут били сэбиэскэй оҕолор оскуола оҕолорун ыйыталлар буолла. Эн улааттаххынан туох буолуоххун баҕараҕын диye. Ото бары космонавт, Космонавт биллэн турар. летчик диэн. Ото мин эмиэ туох исключение буолбатах ба. Олох төрдүс класстан бигэ быһаарыммытым. Мин олох летчик буоламын диэн. Онон оннук ол баҕабынан хараазы туохха үөрэххэ киирбитим туох Саратовское высшее военно-авиационное училище летчиков диэн. Вот, ону летчик-инженер идэтин, военный летчик, вертолетчик идэтин ылбытым. Им чуолаан байыаннай дэнэр Военный, высшее военное Ини туора званиегин берелер деду? Аха лейтенант буолан таққан училищены бүтерергер. Холобура инженер киһеттен авиация халын төһө баҕарар били үлэлиэхпин сөп этэ буолла. Халқы төһө баҕарар хайдыахпын сөп этэ буолла. Ону хайдар бе хайда бу мин летчик буоламмын бараммын отверка тутан бараммын аэродром устун сүүрэ хайдыахпын ата сүүрэ бэтчи диэммин Ээ, олох кэбис хас самолет көтөрүн аайы ымсыыра сылдьыа. Онтон оннук санаа киирбитэ уонна мин ийэм аҕам уолунан эргиэҥҥэ. Ол хаана кырдьык эргиэн наһаа престижный этэ. Торговый институкка киирэр эбиппин диэммин ону халкы торговый институкка үөрэммитим. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Ютуб каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Виктор Асадин олох хамсатан эрэр киһитин киирдэ. Сардаҥатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол иннитигэр биһиги иһитиннэриилээхпит. Сэһэн сирэ биэрии бири тахсар бириэмэтэ уларыйда. Ол курдук сарсын оптуорньукка тохсунньу 14 күнүгэр күнүс 12 чаас 45 мүнүүтэҕэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оттон биһиги бүгүн түмүк ыалдьыттарбытын атах тэпсэн олорон сэһэргэһиигэ ыҥырдыбыт. Ол курдук көрсүөҕүҥ. Инникигэ хардыы, кырдьык ото тобуллаҕас толкуйгунан, тобулбутун үйэлээх буолар, онно олоҕу хамсатар, онон үүнэр ыччаты биһиги ыҥырдыбыт. Ол курдук көрсүөҕүҥ саха филологиятын бу салаатыгар бэйэтин лекциятынан кыттыбыт Еремеева Даяна уонна информационные ресурсы диэн бу секцияҕа кыттыбыт Сазонов Алексей дьэ кэллилэр. Үтүө сарсыардана. Үтүө. Дьэ, бэйэҕитин баһаас гастык бириһиннэрин эрэ ханнык нэһилиэктэн, улуустан кыттаҕытый? Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, күөх экраны көрөөччүлэр, мин аатым Еремеева Даяна, республикатааҕы лицей 11 гуманитарный кылааһын үөрэнээччитибин. Ол курдук мин бу сылын ахсын ыытыллар инникигэ хардыы конференцияҕа саха филологиятын секциятыгар лексико-семантические, морфологические особенности эвфемизмов якутского языка диэн дакылааппынан кытынным. Онтон Алексей? Үтүө күнүнэн мин Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан сылдьабын. Павловскай орто оскуолатын Василий Николаевич Оконешников аатынан 11 класс үөрэнээччитэбин. Бу информационные ресурсы диэн секцияҕа практическай конференцияҕа инникигэ хардыы кытынным. Тема маата создание виртуальной экскурсии по основным местам села Павловский. Бэрт интэриэһинэй эбит. Это бу темаҕытын таларгытыгар һәм биир оттон учуталгыт уһуйааччыгыт көмөлөһөр буллаҕа дии. Мин бу үлэбин сайыҥҥа таһалаабытым. Ол курдук биһиэхэ оскуолата хылынай наукаҕа хардыы диэн конференция буолар. Онно били биһи лицейбитигэр устудьуоннар курдук туох туттарабыт. Тохтехха аты доклад курсовой үлэ. Онно хаҥа үлэ наада. Ону ол иһин буола мин сүбэһитим, ой кэриэтэ киһим Игорь Данилов эмиэ хаха халаатыгар үөрэнэр. Иккис курс кини хүбүлээбитэ бу харыстылары ылыаххын сөп диэн. Ону бу харыстыллар эфемизм да. Ол харыстылары чинчийбин саҕалаабытым ол сайыҥҥыттан. Салайааччым буолаана тыл билимин хандьыдаата Сорова Ирина Николаевна буолар. Сөп. Это Алексей? А мин руководителем Петро Күннэх болар, информатика учителя, биһикинлиин тохсус класстан үлэлээн, кини миэхэ үлэлэһиэххэ диэн предлагайдаабыта. Сүбэлээтэ. Онутон туохтан саҕалаабыккытый бастаан? Туохтан тохсус класска миэхэ доклад ааҕаҕын дуо диэн хайаабыттара, ыйыппыттара. Ону мин бастаан толкуйдаммытым ынырыгар. Онтон чааҕын көрүөм диэн буолбутум. Онтон бастакы ыһылым үчүгэйдик ааспыта. Бастакы ыһылбар Всероссийскайга тиийбитим. Онтон бу сыл аайы ааҕар буолбутум. Докладпын кэҥэтэн-кэҥэтэн иһэн. Бастаан то улуустунай, региональнай уонна бу республиканскай диэн таһымҥа арахсар. Бу холобура бу республиканскайга дьэ эһиги дипломант ту, лауреат ту? Мин Волга лауреат болдум. Лауреат. Мин эмиэ лауреат болдум. Хаһыс степени лауреаттар болдугут? Лауреат диэн Абсолютный. Абсолютный диэн бар. Онон дипломанты бастакы, иккис, үһүс диэн бар. Бу хүрбэ төрдүс төгүлүн ыытыллар эбит. Бу Иникея харды быйыл онтон тыһынчыттан тахса бу республика араас муннугуттан оҕолор түмсэн, бу дьэ чинчийии үлэтин көрдөрөн иһитиннэрдилэр дии. Ой, секцияҕа төһө элбэх оҕо баар этэй? Мин секциябар быһа холоон биэһинчикэ оҕо төһө. Ону икки туурдаах буолар конференция хаһан баҕар ону бастаан утаа триумфка ыытыллар. Онно туох тугунан стенданан көмүскүүгүн ол кэнниттэн иккис тура кафеҥа буолар. Онно буоллаҕына туохтай маны туохтарынан кабинеттарынан буолар. Ону хаха филологиятыгар 19 оҕо ааспыт этибит. Отон утарсааччыларгыт холобура бу эһигини кытары биир секция кыттар оҕолор бырайыактара төһө уустуктар этэй төһө бу дьүүлүүр сүбэни интэриэһин таппыттарай? Хайдах холобура? Бэйэҕит ханнык үлэни интэриэһиргээтигит уонна? Мин эттэхпинэ сылтан сыл проектор үчүгэй буолан иһэллэр уонна конкуренция улаатан улаатан иһэр. Лэһин сыл аайы үчүгэйдик кыттар ыараан-ыараан иһэр диэх. Оннук булай. Уонна бэйэ-бэйэҕитигэр дьүүллүүр сүбэттэн ураты эһиги бэйэ-бэйэҕитигэр эмиэ бу конкуреннаргытын нуччалайтаха вопрос биэрэҕитти, уустук вопростары биэрэҕит. Оннукка эн төһө эрдэттэн бэлэмнэнэҕит эбэтэр онно тутатына миэстэтигэр толкуйдугут дуо? Үлэттэн көрөн. Үлэтиттэн, оҕо үлэтиттэн көрөн ыйытыахха сөп. Тиэмэни талар олус уустук буолуо дии. Бу барытын толкуйдаан, кини инникитин көрөн, Хайдах талбыккытый? Ол иннинэ оҕо сылдьан эмиэ кыттар этим. Гынан баран били учуутал көҕүлээһинэ диэбит курдук ээ. Онтон дьэ быйыл бу бэйэм олох сөбүлээн туран оҥордум ити үлэбин. Баҕа өттүнэн дии. Баҕа санаабынан олох оҥордум. Били хара үлэттэн таҕыста диэххэ дылы курдук тылдьыт бөҕөтүн көрөн, ол курдук саха тылын улахан быһаарыылаах тылдьытын көрбүтүм. 15 туомун түөлбэ тылын икки тылдьытын, Пекарскай тылдьытын уонна Өксөкөлөөх Өлөксөй научный труду. Онтон хомуйан барытын 590 харыстыл булбутум. Даяна, бука хэрэйдэхэ эн бэйэҥ тыл өттүгэр бэйэҥ инники олоххун. Инникитин мин буоллаҕына бу СУФУга хаалабын. Ол курдук хаха халаатыгар киириэхпин баҕарабын. Сөп, Алексей, эн бэйэҥ информация өттүгэр, информатика өттүгэр да? Аха, информатика өттүгэр. Ханнык үөрэххэ туттарсар былааннааххыный? Мин юридическай. Э, Профилим атын хаҕыс. Хайысханан дии. Отон тус олоххутугар, инники олоххутугар даҕаны бу инникигэ хардыы конференция кыттыбыккыт миһанабар олус диэн наадалаах буолара буолуо, холобура бу дьон норуот иннигэр тахсан саҥара үөрэнэн, саҥара үөрэнэн, бэйэн санааҕын толкуйдаан, холобура бу нууччалыы сахалыы тылынан ыраастык сөпкө хаҥаран буоллаҕа дии. Онон инникитин бу кыттыан баҕалаах, инникигэ хардыы кыттыан баҕалаах оҕолорго, кытта сылдьар оҕолорго тугу баҕараҕытый холобура выпускниктар быһыытынан? Долгуйуман, уонна үчүгэйдик эксперттары кытта кэпсэтин. Ону, ону таһынан сүбэлиэм этэ, оҕо сөбүлүүр тематын таллын диэн, именно бэйэтэ баҕара туран, баҕаран туран, оччоҕор үлэ маннык дьэ маннык сатабыллаах буолар диэххэ. Көрдөрүүлээх. Көрдөрүүлээх буолар. Аха. Билэр эрэ буоллаххына үчүгэй Сөп, оттон Алексей, Даяна биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар, эһиэхэ барҕа махтал, онон инникитин өссө даҕаны элбэх ситиһиилэниҥ. Күнү көрөөччүлэрбит манан оттон биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэриибит быһа эфиргэ бэйэтин үлэтин түмүктүүр диэххэ сөп. Онон сарсын оптуорунньук күн эмиэ көрсүөхпүт биһигини кытары тэҥҥэ уһуктаарын аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Эн барыгар мин кырыымпа ырыалаах кынтайар кыталык кыысчааммын. Эн суохха сир үрдүн сылыппат тунаарар исиник уотабын эн баргар мин саҥардыы тыллыбыт сугуну солко көххатыҥнын эн соҥнор сайынны билбэтэх соҕотох инэҕэс талахпын эн баргар эн баргар мин сибэкки симэхтээх сиэдэрэй быйаннаах алааспыт. Эн суоххар күнү киэһэрэ Дьиримни сулустар.